Ал Петропавлда акулар жылы жаққа ұша алмай қалды. Әсіресе қанаты қатая қоймаған балапандарды мұз құрсауында қалып жаппай жарақаттан жатыр. Қазір қала шетіндегі көлікте үш аққудың қанаты сынып, асық таппай әлсіреп жүр. Бүгінде өңірде күн суытып, өзен көлдер қатып қалған. Ал төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері құстарды құтқаруға асығар емес. Ботаникалық баққа да бірде-бір аққу жеткізілмеген.